Horas madi hangu sudia kadongan las roha pajupak kita muse marhiti-hiti partangyangan palabok roha di channel YouTube YKB Namar Hata Batak Tuba. Adorang so manangiok kata ni hatta hita perjulu mahita martangiyang. Sian uduk serek ni rohanami rodo hami ali tuhat tu adopanmu marpungu hami laho manangihok katam marhite-hite channel YouTube YKB ali Tuhan asiroham urasi hami sian akahagaliw kahurang haduson nami asatama hami ali Tuhan jongjong di adopanmu marsawar do atam nabadiye asiroham ali Tuhan pasu-pasu ma nang channel YouTube YKB nagai perhitian parsauran nami tumangihok katami asiroham ali Tuhan to di mamarguguhok kami saluhukna jala diwagasan asini rohami saya tutok kami ada Tuhan dapotan las ni roha marki di anakmu Yesus Kristus tangi omahami amin. Dihamuna aliak kadongan na hinaholongan di bagasan gor ni Tuhata Yesus Kristus ia si pahusor-husoro ni rohatta dibuat sian buku wasiat kekal na marodolan haluaun ni sude bangso na di enek siulaun ni apostel 20 ayat 20 saha rodi 30 sada jala nagabe ojahan ni sipahusor-husorota ima sian ayat 20 na mandok atong boto hamuma nunga ditongos debata haluaunot tu halak si pilibegu tangi hon nasida doi debata gabe jolma manang inkarnasi dot panubusion ni Kristus dituju tu sude jolma dot tu sude portibion dot pangisina tahe alana Kristus ima Kyrios di hata gurikna manang Tuhan somal tado ibana do namar kuaso di langit do tanon Matius 22 ayat 1 pakorhon ni hamatean dohot hahehionna mangalehon panginonaan tu sudi bagian ni parnguluon dohot liat portibion hakristenon dada holan marbakko tu diri sendiri manang eksklusif alai los ihu do mabuan ulaun lau patol hason hatari daun ni harazo banagijang no katu saluhukna bangso di guar may inklusif sialani i nasa halak na porseat tu Kristus terjudo lahu mabaritaw kerajaan di bata nangro di bagasan diri ni Kristus hatari daun ni harajaan di bata dada holat tu halak nang porsia saju alai si barita honot todo tu sadok hazol maon do nasa natinok pana ulau nomman nyula ni apostol Paulus hatiha di huta Roma ibana ulau nasa rupa tu sido na patol khas nang tu sadok halak na porsea gabi sitidangi hagihiyaw ni Kristus pabuah halak naung tinubus ni Kristus gabi panaburbuni di hatan debata panabur nadinggan dang asal mangula ikuluja para dihotano natipaksi saguron jala naung rade majakut buni ni hatan debata barita kadua ni di patol has tu sadok bangso di bagasa bisuk jala api tu hasomalan nasi dabe barita nauli ni Kristus ima barita haluaun alani ikon hata honoton marhite pabahenan dohot na tau si tiruat tonon manang tiladan marhite padohat-dohot pangajarion di abad 20 sadaon laboy mahitaw bidang jala bagas pasahaton pangazariot tarimot tu Kristus
marhite teknologi informasi dot media komunikasi na lamtu dengan na soni majolo partang yang atas sadario nakadongan alay sotung lupa hamuate like subscribe dungi rap tasagihom mamuse tu akadongata na asin dope marhitei nunga parsidohot hita sudina patol hasson berita nauli tu akadongan tuliat portibion rap dohot ikabi sai di pasu-pasu tu hatai mahita